Di langit Pulau Jawa, terbang sosok agung nan megah. Dialah elang Jawa, burung pemangsa yang anggun sekaligus mematikan. Dengan jambul menjulang dan tatapan tajam, ia terlihat bak Raja Langit. Meskipun Garuda adalah makhluk mitologi, elang Jawa adalah inspirasi nyata yang paling mendekati. Dialah sosok hidup dari lambang negara, sang burung Garuda yang kita kenal dan banggakan. Tapi kini, sang penjaga langit itu menghadapi ancaman serius. Hutan makin rusak, perburuan makin brutal. Akankah kita hanya diam atau ikut melindungi simbol kejayaan bangsa ini sebelum ia benar-benar hilang?